Dibor kaham jotono haino hai lamsokphiro ani channel o. Hinkhe tabuk hinkhe twi tai tugui ready wng paijak. Miya je nongno samani nogo thang glak kha hinwi. Hinkhe tak phano je sure wngya kho. Haini bagwi no moino call khaimani hasing phuru phungni mairok chabai ta hinkhe ko moi sao naigrana kho. Boni logi tei masa bwrwi phainai, mane boni borok tei masa phainai ta, abono swngwi naigena thanai de hwn thangya kha hinkhe hinwi swngwi call khaiya hinmani tei khaiya kho, hinkhe ba iko yang Oporna song Kormila song bo Bortola o bo ri piece naina kho frock suit rwnani hinwi thangna nai tonglaio, jodi no aro sogwi ni moino call khainai, bo phailiya hinkhe ang nogo lai thangsinai, phainai hinkhe phirok phaiphinai, amtwi khe wngnai ta. Aboni bagwi confuse wng tongkha, manwi rok twlangnani nogo, mane ri rok twlangnani ta, charger rok, ri to twlangna nangya charger, hinkhe charger bo twlangya phano cholio, babuni tongo ba, babuni bai phano ri mano eba khe darani bai phano ri mano, hinkhe abono. Nokhograna tabuk pailai paijak, borok phaijak, Kormila bo phaijak. Ready paijak, hinkhe kisa same same hai chwngkha, colour same same ya. Omo bo phaijak, tang nokhorlaini same same bai khe. Khe nokhorlaisinai tabuk. Phaibai de. Khe ta khe to tala rok bai nokhor phaikha. Twi ang masa video khainai tamjani nai tongma. Tongmani to thwi. Kisa ang pan dina aswk tongya. Waisa tongo, waisa borok sao. Amtwi wngwi tongo. Phungni simi amtwi hinkhe twi tukmani aram nang suka tini khe twi thanda thanda wng tong sarung tongya ba twi tongya. Satung tongkha hinkhe o maio tukuna hamya khe. Aswk khe twi pura haino obo jakhai tamnai twi mwkhang jakhai khe tongo. Nokni nokhorwi phaimale ang se srang srang khe tongwi tong su maio. Yango ATM thangjak Oporna. ATM o phaimano nogo no ono. Aswk tongmani o maio. Thank you, hwnwi bwkhanai bo ranya hwnwi khengwi phaijak ba. Aboni clip tongo, khainai mano. Teisa ran kha hinkhe khainai sinai. Pura kisa tongkha ba khajak. Ei, aro mela choli tongkha. Mela choli tongkha. Tam tam jani phal tongo. O jaga o bungma naio Anando Mela. Koichari simi sido. Na choli ja tongkha. Sokphaikha tabuk khe Bortola o. Gan kisa kisa khe tamjak. Omtwi habya diba? Ani nangwi tongmani si kamo. Ringbai. Aswk swngwi thangnai ang. Mobile cover. Omo ani Lays bai sob kisa kisa aswk sob. Lays papai se, ni mas ni hai da. Ano paijak tongmani sob jagao. Please, mama, ya. Second ani ba. Ei, arsa kaham kaham khe nuhurma hai. Aro khe bwthai kotor kotor ta. Bwthai bwthai kotor kotor ta na. Omo bai omo naithok kha hwnkhe. Obo bo naithok kha. Yang waisa, yang waisa bwrwi nai tonglai tong. Kaham ma. Bwkhanai swi khe man na de, bwkhanai basa tongbai khe, pra pra khe. Bus naithok belasa. Nwng rom tongma naithok belasa. Sari khai kana ki thik na. Naithok suka. Oh, kwchak naithok kha. Abo, abo jat se. Iya, tola na kwchak naithok kha. Iya bo, abo iya bo. Hiko okhorna, 3 piece nakha. Ang khe to naliya, aman banta 700 rwnani hinwi manse. Naithok nukjakya ta ang khe. O net ni simi se naithok naithok nukgo, hwnkhe ama puro net ni kaisinai. Ang bagwi naliya. Arai meter na sung ya. Juta nailaina phaijak ta. Black. Khe mobile cover nai chwng oporna. O abo hai jat na di. O rek rek jat. Khe mani paibai kha. Kun pai ang aman banta abo simi pai. 3 piece. Tang nogo thanani. Borano order jora tongni rinya phunukha. Himwi tongo ta gari kana. Kaglaki koborok bai. Ta khe ang saichung thangma tong boro bwrwi jora soni rwphai. Saichung hwnbai khe. Thangrana tabuk. Gari mankha tabuk, gari mankha. Thangwi tongo tabuk, solikha gari. Khe tale para o. Moi song phailiya hinwi sahor wngkha hinkhe ba. Bini bagwi nini lai phai paikha hinkhe nogo. Soman dino phaini hinwi sahor wngkhe ba. Khe phaini paisuan hinwi phai paikha. Ma tungphla suka. Mai bo khoikha. Samtai baba khe suto sap. Samtai mang lama o. Naithok wngwi tongkha. Mai kwkhwrang kwkhwrang ni bagwi ni. Ta khe nogo happaikha. Bokhorok sasukha. Hinkhe dara ni bwsa, dara kotor ni bwsa ta. Abo tini miya school borti khaimani, hinkhe tini simi choli phubo ang school thangwi phai, ang gari kadrok borok nogo sokpaidrok phu. Hene ama sahoro call khainai, hinkhe takha waisa thait kwlai thujak lengjak kha tei waisa phano thayani thangma bago. Takha thujak se ma phaisa. Change khaigrana, change khai football khela naigrana, tarpore se maisa phani football khela naibai phai. Nogo phaikhe tang jin maya khuyang thang, lama tongphuru kaham maya khui tong sinai, nogo phaikhe maya khuya hai. Hinkhe tabuk ri change khai naigrana khela. Bortola o hapmani, ang to ani bagwi kunu phano naliya. Amani bagwi ni o ri piece naimani, naithok nukya do, o net ni ri hinkhe le naithok naithok tongo. Suti ni hinkhe swkang kwrwi se oporna mono naithokjak pha hinkhe betala se bwthai chorma hai wngjakha. Sukhe bahai no saimaya ta hinkhe omo nakha oporna naithokjakmani no. Ang naithokjakmani khe kwkhwrang hinkhe a kwkhwrang khe bwthai kisa chikon chikon khe rijak haphano. Ama bai aswk khapi glak hinwi kwkhwrang no naliya. Oporna naithokjakmani tei haikha. Omo bo bwthai se kotorma kotorma, betlai kotor kotor da hinwi tongnani saimaliya. Hinkhe kwlwi bwsa sijama se, teisa thuis tong phirokha. Tamjani hinwi kok sawi thwi pai. Khe nanya gena sosawi bo khela naina da hin. Tamo. Thari hin tabuk. Takhe tam saya sa. Phaikin bile bile. Ruan olo sa, sa ta muchungkha ba. Buko sab nung tong le bekhe. Ei thane, ang sa nung le thane. Tang hain tang, sa tu khanya le. Sida hai bobo kur karai ko, so bor khela nang je hai. Eske duma nang na khela nang. Thane. Bye. Bye. Oh, bye. Dro dro wnglai plan tiro lai tonglaio. Warung bai Ramdaga phu. Ramdaga song paikha. Khela rok nai phaimani pore dogan swrapsa aswk ma tongkha. Aro phaikhe hinkhe babu office ni phaitwi mwkhwtwng paitwi phaisini tini Bisramganj bazar bwla bazar ni din haini bagwi nai tok bahan twi haio hinkhe tok bahan songwi nai hinkhe muya godok hinkhe dibor ni rong kuphur hinkhe abono chalaikha. Tang songwi chaya khe phaidrop nogo hapaidrop ganti nok nogo hapaidrop yang nogo. Hinkhe dibor se mai chajakya takhe chao ang mai kusuka. Hinkhe tini ani o video joto nw sinai norok ani video no chajagwi tongkha hinkhe like, share tei comment khaidi. Tei jara ani channel no subscribe khaikhe tongkha hinkhe subscribe khaidi. Hinkhe jotono no hor kaham hai hai next video malai phinai. Tata.